Aphrangsi neli media kachopha lapen pu nelitum kedo aphrang kedamtang APHLC along nelitum Assistant General Secretary lapen nelitum Tika a-polling pen nelitum APHLC pen dunji BJP General Secretary aphan chehangsi nelitum pini press meet kepha the alam lapu henlo. Kursing Timung pu abang neliphan tuve, neli la tuve baji 1 atomsi theklo. Nelitum non joining program klem amosi theklong je CM sir aphan BA pass pe pu. BA pass pe pu ke neli le kaningje kali, lake APHLC a-workers atumsi kaningje je Tuliram Ronghang BA pass pe. Amatsi ne APHLC a-workers aphan neli lamboi kipisi kipudam lake. Hala nanglitum along keklem kedam atum, a-DC pen nanglok, a-magistrate pen nanglok atum dolo, sitame pini arni Karbi Anglong ke CM Tuliram Ronghang akehai alangsi Karbi Anglong ke ko-control. So, aputhaksi neli lamboi kipilo, amatsi APHLC atum abang ke ladak ali kacho-en. Lasi la Kursing Timung pu abang amonit aning hingno dak. Alang inut thekser reser si ilitum kehok lok pini arni APHLC A team, B team kedo ajoine ke Kursing Timung ajoine. Athe amonit abang arthat pik areng. Methan le army jong epekeng le kengke pu ason. Non pini arni Kursing Timung ajoine pensi APHLC A group, B group do. Lapen alang monit meme. Athe mane alang monit meme pune pini arni CM Tuliram Ronghang sir akehai development akam keklem, Karbi akhei abang kangthurlo. Lason adaksi penang an CM sir keklem keme along kelangdun-e abang lo Kursing Timung ke. Alang chemathathe si alang abang ke CM sir akehai aphan jumeme jununo penang an tokji alang aphan kosonsi kapedown longji ma sitame Arnam ahirjume do netum asar CM Tuliram Ronghang akehai along. Alang keklem kedam mepik lapen Karbi akhei aphan kachinghon amonit asong japo binong lapen ahok nelitum ta laso under si kam keklem ako Tuliram Ronghang sir, itum asar akehai, CM Tuliram Ronghang sir akehai. Arlo si itum keklem, ako netum ke mo kithian ta netum CM sir lapen BJP sorkar alongsi itum dothipji, lapen CM sir alongsi itum kam cherapdunji. Lapen Kursing Timung abang, non amat nangliphan riho pu ke kali, nangli riho kali, Tita Kerala lo ko nangke. Nangli ilitum aphan. Nangli ili ne non eketin zone la chiklo zone kali. Ruini amam APHLC amonit bang thomkep phlikep pon de ajoine si nangli neliphan pini media along CM sir aphan nongno kapajimo akam nangkeklem. Seta CM sir Tuliram Ronghang aphan neli ning aklong pen choro chinghonpik lapen alang akanghon pensi ne nong kam klembom. Ako APHLC ne ingsok lapji ne vung lapji ne ponbom alang. BJP pon lapji ne. Non tarik 4 Rongkhang along joining program do, APHLC pen kokom nailo. Bang 1500 ke neli ponpo. Lasi nangli Kursing Timung hem sang joino, hai bai rong no. Nangli politics keklem thek abang kali, lapen nangli CM sir aphan kasorsa abang ingtonkok abangsi nangli mejibom. Athe mane nangli riho pu ke, pini arni nang ajoine si APHLC kachethakpo. APHLC ajakong kebok ke Kursing Timung ajoine. Lasi nangli lahui abang non the-o non, lapen hem dara hai bai rong non ko, neli ahin pen nangliphan abang nangchiningrilo, lapen neli APHLC aphan BJP kepon along ke nangke nephan abang nang against nangne, lapen neli nangliphan le kachingki kali, laso a video recording ke Litsong Kramsa, ex President Rongkhang APHLC along, alang abang aphansi itum kachingki, nangli pen kachingki a recording le nang ka-upload kali. Alang Litsong Kramsa APHLC a President. APHLC a President sitame kedamtang along abang ata arloso alam kedotang amonit, APHLC a workers puke Korjangso aphansi kepon, kejui pon lin jirlo phirlo kangsaitang amonit Litsong Kramsa pu aphansi neli kachingki. Lasi neli ahin pen ke, neli BJP dothip, lapen BJP klemvetji, lapen APHLC atum abang ke non kedo-an atum ta me, mekprang melo, Kursing Timung dotik ke APHLC ke cheplang melo. Lake kebhak lok abang, group A, group B kethak lok abang, lasi Kursing Timung along abang ke chi-odun esi ne, mane chi-odun edot pusi neli ahin pen chiningrilo. Sar Sing pini nangkehang dak media atum aphan kehang alamthe ke lapu henlo. Je neli pini APHLC pen, because neli BJP kedun nang ma, alamthe si nanglitum aphan nangthanpo. Neli aphrang Tikka PS along neli General Secretary, Assistant General Secretary neli klembomlo. Pini lapuson alam kedokok Kursing Timung keklem kedam kechokche apotsi neli ta pini BJP along klang nangkoklo. Pini arni lapuson APHLC atum A pen B dokok. Alangtum angbong si kachetongte alam dokok apotsi neli ta ning chethe thai bidalo apotsi. Pini penang anke sir Tuliram Ronghang alongsi neli ke dodun pamepo, keklem kedam aling tame seme Tuliram sir alongsi neli ke alanglitum akam si klempo, lapen ke BJP alongsi neli kaike tame kam cherapdunpo pusi neli pini lapu Angpong sir along seme neli vanglo, lapen ke Angpong sir seme nelitum dak Tikka PS along seme alangsi aphrangsi APHLC pen BJP kevanglo, lasi puthot ako pu Angpong sir pen itum kam cherapetpo pusi pini ako puthot media aphan seme kapachini pothu. Okay. Last. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. BJP pehai vang nang ma? Pehai vang nang, pehai vang nang. APHLC go back.